Koia te wahine whai mana o te ao, te māngai hoki mō te kāwanatanga o Amerika. Nō kō tata ake nei i rāhiritia ai a Hillary Clinton ki te Whare Pāremata e te iwi kāinga o Te Whanganui-ā-Tara. Taro kau ake ka kōrero atu tātou ki tā mātou karere ki a Roihana Nuri, engari tuatahi, anei tana pūrongo. Mā te pā o te ihu Māori e tutuki ai ngā tikanga Māori hei whakatau i te kōtuku rerenga tahi nei. I kī atu au ki a ia, Nau mai rā, kei te harikoa mātou, kua haere mai koe ki Aotearoa. Ka whakautu mai, Oh, ko au kē kei te harikoa. Ko ia te wahine whaimana o te ao, te māngai mō te kāwanatanga o Amerika. Koinei tana haerenga tuatahi mai ki Aotearoa, ā, ko te kaupapa, ko te whakapūmau i te whanaungatanga i waenganui i ngā whenua e rua. Kua tino, he honore mātou te iwi Māori i pōwhiritia a Hillary ki runga i te, ki runga i te whare paremata nei. Kua tino kore mātou nō te iwi, nō. Nō Aotearoa i pōuritia ki a ki a ia i ara mai. I hui tahi ia ki te Minita mō ngā Take o Tāwāhi a Murray McCully, te Pirimia hoki a John Key. Tōna tikanga hei te ahiahi nei ka whakarewahia ko te whakaputanga o Te Whanganui-ā-Tara. Kuanei ka tū a APEC, nā, ko te wawata anō a te Pirimia, ka nui ngā kōrero ka whiriwhiria ki a Amerika, otirā ki a Barrack. Hei raro i te whakaputanga, ka mahi tahi ngā whenua e rua i roto i ngā take kaupare hoariri, i Te Moananui-a-Kiwa hoki. Ko tētehi atu o ngā kaupapa nui, ko ngā mahi hoko ki tai. Kua roa a Aotearoa e whai ana i tētehi whakaaetanga me te whenua nui o Amerika, heoi, kei te pae tawhiti pea tērā. E te iwi, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tā mātou karere ki a Roihana Nuri i Te Whanganui-ā-Tara. Tēnā Roihana, he aha ngā kōrero o te wā? Nō roto i te hāora kotahi ka taha atu, i hui tahi a Hillary Clinton ki a Murray McCully, te Minita Take Tāwāhi, me te Pirimia a John Key, ā, i tēnei wā ko te tikanga ka whakarewa rātou i te whakaputanga o Te Whanganui-ā-Tara, Ka mutu, he momo kawenata tēnei e tohu ana i te mahi tahi a Aotearoa me Amerika. Ka mutu, hei kīnaki mō ngā whakahaere o te rā, ka tū tētehi hākari ki te kāinga o te Pirimia. He aha ngā whakaritenga mō āpōpō? Hei te ata o āpōpō ka haere a Clinton ki te kōhatu o te hōia a Matatapu hei tohu, hei whakamahara hoki i ngā hōia o Aotearoa i hinga tahi me ngā, i ngā pakanga o te ao me ngā hōia o Amerika, ā, kātahi ka rere atu ia ki Ōtautahi, kātahi ka, ka rere atu ia ki Ahitereiria. Kia ora rawa atu koe e Roihana, tēnā koe mō ēnā whakamārama. Roihana Nuri tērā e te iwi i Te Whanganui ā Tara.